Shiga ni hpe hkam jat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwipyaw kabu gara ai Christmas shata rai nga mu ga law. Dai ni 2023 ning December 29 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung Ginjaw, Laiza Muklum Amyu Shayi Komiti kaw nna hpaw sharin ya nga ai Seng Lu hte Ing Roma Shapan Jawng a 2023-2024 jawng lung ladaw a jawng yu janmau shagrau hpawng hpe December 29 ya shani hta Laiza Muklum Seng Lu Ma Shapan Jawng wang kaw galaw ai lam nga ai. Seng Lu Ma Shapan Jawng na jawng ma marai 35 hte Ing Roma Shapan Jawng na jawng ma marai 38, jawng yu janmau gup sai jawng ma yawng marai 73 re. Dai ni jawng yu sai jawng ma ni hpe janmau jaw jawng shayu jat ai ngu gaw, shanhte grai kung kyang sai majaw n re, mungkan a hpaji law law hpe bai matut sharin la lu na matu, ninggam langai jaw jat ai re. Ma ni yawng gaw du wa na ten hta hpaji ninghkring, mu nu kaba byin ai ni rai wa u ga, manu jan shari hpring ai ma ni rai wa u ga, nga nna Laiza Muklum Amyu Shayi Komiti ningtau amu madu Sara Num Magawng Seng Pan tsun ai. Du na ra ai shawng lam, ma ni du na ra ai hkying ten hta, ndai gaw anhte ni ndai janmau ninggam langai hpe jaw dat ai, shi gaw grai chye sai ngu na jaw ai lam n re, du na ra ai ten hta grau grau na ndai ma ni grau na chye wa chyang wa lu na matu, anhte myit mada let, mai byin ai daram gaw anhte ni ndai gaw e, mung masa amyu myu, n pyaw n ngawn ai amyu myu a majaw anhte ni shakut ya hku re grau na, ndai hpaji chye, hpaji ninghkring mu nu kaba tai wa u ga, ma ni grau na, chye chyang kunghpan ai galu kaba, myit su myit gawp ai, sam nang maka kap ai, myu hte mungdan hpe tsawra ai, anhte a buga mare kahtawng hpe tsawra ai, kanu kawa hpe hkrit hkungga chye ai kashu kasha ni law law paw pru wa u ga, dai ni ndai kaw na yu wa ai ma ni mung du na ra ai hkying ten hta grau nna, manu dan akyu rawng ai, sam nang maka kap ai, sari sadang hpring ai kashu kasha ni rai wa u ga, ngu na mung ma ni hpe mung ninghkyat ga tsun mayu ai hku re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung Ginjaw, Laiza Muklum Amyu Shayi Komiti kaw nna hpaw sharin ya nga ai Seng Lu hte Ing Roma Shapan Jawng a 2023-2024 ning jawng yu janmau shagrau hpawng hpe shaning shagu February shata hta galaw ai rai tim, dai ning gaw mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw jau nna shayu kau ai re. Du wa na shaning ni hta gaw ma shapan jawng hpe grau hkrak grau madang tsaw ai hku na, ninggam shatsaw sharin sa wa na matu, masing nga ai re hpe Sara Num matut tsun ai kaw na chye lu ai. Mungmyit Sinli Sam Mung Dingdung Daw Tibaw hte Mansi Lapran lai di ai mahkrai langai rai nga ai Mu Te Mahkrai hpe Myen Hpyen Gumshem Dap ni December 28 ya shana daw hta gap kapaw kau ya ai lam na chye lu ai. Ya na zawn mahkrai gap kapaw kau ya ai majaw ginra nga mung shawa ni lai sa lai wa hkrun lam yak hkak nga nna, ya aten mahkrai kaw n mai lai di nna, mawdaw singke ni dingren chyat rawng nga ai lam mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. December 29 ya shana daw maga kaw nna, Namdu ginra makau hkan sanat gap bang ai nsen ni mung bai na nga sai lam ginra masha langai shana wa ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni Tibaw Namdu mahkrai ni hpe mung, lani mi na laman hta gap kapaw kau ai lam ni byin nga ai majaw, mung shawa ni grai yak hkak nga ma ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.